Dizisinde canlandırdığı karakterle şöhretine şöhret kattı Melis Sezen. Kötü haber çabuk yayılır. Ben onun adını sormuyorum. Senin ne yaptığını soruyorum. O kurtulur. Sen ne yapmış olursan o kurtulur. Sen ne kadar ileri gittin? Onu bilmek istiyorum. Dizinin çekici ve zeki kızı İmre'yi oynayan Melis Sezen'in yeni yaşı setteki sürprizle kutlandı. Hepimiz için ruhumuz nasıl isterse öyle olsun. Bravo. Bravo. Ay, çok teşekkür ederim ya. Ruhum nasıl isterse öyle, o yüzden hepimiz için üfledim. Hep ruhumuz nasıl isterse öyle olsun. Sizi çok seviyorum, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Melis Sezen kutlama sonrası yeni yaşını özgürce dönerek kutladı.